kaka. Kongoro kwa kaka George Williams Mugira Tandi. Igona nchina achiriko apongezi timu ya Shabana. Shabana ntakete ko batebiga abantu baitumura the young Turks. Talanta nabeko geroisa ranse nabaruoti. Muna mura bukero muna bote talanta yae. Kuru muziki kendi kyonskilio ekora gekore with a lot of passion na Nyasaye na bako goseni. Kakitika toka nilie timu ya Shabana Maya, we will keep supporting na to support ya barai baito. Na ayo nyogota ketuburai. Sikabarai kendi kyonskilio tagete kara school yoro na emusku na diurat koreki oratake osikwe. Tingo kole rabo. Nyasaye abase. Thank you mama. Mbi ya mono. Lere tuacha gosherekea Shabana. Rene koru chinsemo chenya miro tebire igago teba akoru sobone maya tali boy gateba wana na nche nimbata abana baiseketi maitugo sene maya nare people enyaroka yane naliyo na nche ngomoroka mwana lakini onya kabwate people mochando toyo we are nare people babere yaya tinda etio mwana naboyo kabere omogoko noroyo abantu baminto omogoko yo Shabana buna bagelire tolega iga inche Donya bune woman rep ya Kisii County na chaka wonchokana na chi county chonsi pi chi constituency ekikiagera nare wonchokana na enare goika abantu baitange bantebye emendo yabo chibese cheito bono chigosoka egera bangina baito bakoreki banyora amache na ronda koboli naki inkyo goticholera abantu chinda einere gastwa gochore gotichora chinda taliere ya woman rep ekero gotara kwanyoro omonto abwate chinda no bwate lioge gali tigaga kweyagi no manye to omonto olire chinda oromo gaka mongina botuko gaste yera koreke nyombe yo bone kero nkomente Egesaku ngosalinde igo mama county chinda igonkoro ngochi treat ekeronde fully parliament igonkuoga mbatebya abana inchi barosire nechi biliechi obogima bwa konyire tigamba tebi gento chande kerete abantu baito ba Kisii County esababu to chande kerete policies cha Kenya chire wrong ama naigure buna mogoteba mama county tigaba nomba tebi leaders sponsor ba Kisii County omongina nero korenta abantu amo omongina nero kobeka liberera gosene kimomanyete mongina tanya goso asegi yabagaka lirimba tebe tiekene kyamangana omongina gakobe komorembe esokoro yane asirete Timoteo yaro na bantebe tigo omorembe gobwete gento kende yonsi. No wonder as your woman representative I will fight for you before the floor of the house. No nyaka vanaliri arenge bunge nkorwana arenga and they will tell you onye nto korwana korubunge toro kyobo balimo bunge abante bako bakolere gosoli igonche ngari baga neke mbere ege front talibo abanya sabo limbarwanere ko parliament moko igunda akirire motebe mama county there is nothing you are doing mwaigule igwege ntongo basaba abantu baito ba Kisii County omarembe go bwete keregento abara ibaite toko ba support kwa vyovyote vile na kige kogera tolega iga mondo ta kogera nto support baito any particular time ikamba tebi mbuya mona sekero mondo go chaga iga as the woman rep ngorega siane abangina na imo teba ni governor ito na rega inche no kobe komore mano tiganya saba siseni. Asante sana the county member of parliament as amanganayo nkoleta ndi governor lakini ntara moleta egentu nale gusaba abantu wa minto Shabana igaya tambugete gochia eligiererie nene support yeyo gusaba kwane support abantu baito gusiga twabekira Shabana
nero nari gusaba your excellence toye